יעצט האלט מען דא אין דף כ'. כ' האסט געוואלט. דף כ'. דף ח' עמוד ב'. All the way אויבן. נישט אויבן ממש תנו רבנן. קופה של צדקה. ס'איז ס'קומט דא אריין, ס'איז נישט ממש די סוגיא, אבער מ'גייט פון איין זאך צום צווייטן. מ'האט אנגעהויבן פון דעם אז מ'קען צווינגען אלע בני העיר זיך משתתף צו זיין אין די הוצאות פון די שטאט, איז איינע פון די זאכן וואס מ'קען אויך צווינגען אונז צו געבן צדקה, יתומים קען מען נישט צווינגען צו געבן צדקה, אפילו פדיון שבויים, פדיון שבויים איז די גרעסטע מצוה, ממש די די גמרא איז גייט ממש אריין זיך צו צייטן, יעצט גייט מען צוריק אביסל צו די ענין פון גבאי צדקה, ווי אזוי מען fundraise ט, ווי אזוי מען טיילט אויס, פאר וועם מען געבט, און און אזוי ווייטער. תנו רבנן קופה של צדקה נגבית בשניים ומתחלקת בשלושה, so די נעמען די געלט, קופה של צדקה איז די געלט, איז אונז האבן געזען איז דא קופה איז דא תמחוי מען גייט באלד זען איז די קופה איז מען נעמט דורך צוויי צוויי גבאים ס'איז נישט דא עס קען נישט זיין נאר איין איין דיין נאר איין I'm sorry נאר איין גבאי עס דארף זיין צוויי גבאים וואס raise ן די funds און מתחלקת בשלושה. דף ח' עמוד ב', און מען געבט אויס די צדקה מיט דריי מיט דריי גבאים, פארוואס? נגבית בשניים שאין עושין שררות על הציבור פחות משניים, א שררה על הציבור דאס איז א געוויסע מעמד, דו האסט א געוויסע שררה מיינט א א leadership position, נישט דא אזא זאך, א שררה על הציבור דארף קומען מיט person צוויי. וואס די שררה דא איז פון זיין א גבאי צדקה קען מען זעהן אין א מינוט, אבער די שררה פון א גבאי צדקה קומט מיט צוויי, און מתחלקת בשלושה כדיני ממונות, און מען דארף עס אויסגעבן מיט דריי ווייל ס'איז בעצם דיני ממונות, ווייל טראכסט אריין מען שטייט דא ביים טיר, so אונז צוויי זעמיר די גבאים, so מען גייט קלאפן אויף טיר מען גייט געבן פאר דעם מענטש, וויפיל זאל מען אים געבן, so אונז האמיר דא א בייטל וואס האט דרייסיג טויזנט דאלער, וואס דאס האט מען גע raise ט די לעצטע וואך, so יעצט דארף מען געבן, וויפיל געבט מען פאר די עני, איז בעצם אונז זעמיר יעצט דיינים, ווייל אונז גיימיר assess ן וויפיל קינדער ער האט, און וואס זיינע צרכים זענען, אפשר זיין הויז דארף מען fix ן די די heating, whatever it is, right? So יעצט בעצם אונז גייען act ן אלס א דיין אין דיני ממונות, ווייל אונז גיימער אפמאכן וויפיל געלט ער זאל באקומען, איז ער גייט באקומען 4000 דאלער, די נעקסטע עני גייט באקומען 1500 דאלער, right? So דאס בעצם איז ממש דיני ממונות, איז וועגן דעם דארף זיין דריי דיינים, דריי גבאים וואס זאלן act ן אלס א מיני בית דין ווען זיי גייען אויסגעבן די געלט. תמחוי אבער, נגבית בשלושה מתחלקת בשלושה, שגביה וחלוקה שווין. איז תמחוי איז איז א גאנץ אנדערע fund. תמחוי איז געלט, איז עסן. So מען קלאפט אסאך מענטשן אויף די טיר, אין ארץ ישראל איז זייער מצוי גראדע אז מען קלאפט אויפן טיר און מען בעט, ס'איז דא מענטשן וואס גייען ארום זיי בעטן צוגעמאכטע packages. Sealed זאכן, זיי נעמען anything, any sealed packages, און ס'איז whatever, דו ווייסט די אלע cans וואס דו נוצט נישט און אלע זאכן, אסאך מאל דו נוצט יא, whatever, so פון דעם, אבער תמחוי איז פארטיג עסן, so זיי קומען און זיי נעמען צוויי chickens פון אים און א שטיקל salmon פון יענעם, און מען נעמט mashed potatoes פונעם דריטן, און נאכדעם גייט מען ארום און מען געבט עס אויס, איז דאס געבט מען אויס יעדן טאג, און וועגן דעם איז די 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 איז רשי מסביר אז מען גייט עס דאך יעצט אויסגעבן. ווייל א קופה גיבט מען אריין יעצט און מ'גייט אויסגעבן אין דריי טעג ארום, right? מ'גייט מ'וועט שוין זען אז תמחוי, די נעקסטע שורה איז תמחוי בכל יום קופה מערב שבת לערב שבת. אז תמחוי גיבט מען אויס יעדן טאג פארשטייט זיך, ס'איז דאך נישטא קיין fridges, so איך נעם א שטיקל salmon פון דיך מוז איך עס תיכף גיין געבן פאר א צווייטן, און און מה שאין כן די קופה קען זיצן, איז וועגן דעם די תמחוי היות אויסגעבן מוז מען בשלושה ווייל וויפיל שטיקלעך salmon זאלסטו באקומען? איז די Russians are involved. איז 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 ווי הייסט עס? תמחוי דארף מען דארף מען אויך נעמען מיט דריי, פשוט מען גייט עס אויסטיילן מיט דריי. מען גייט אויסטיילן מיט דריי ווייל יעדע זאך דארף מען אויסטיילן מיט דריי. און דא די אויסטיילן מיט די נעמען איז דאך ממש תיכף מיד, ממילא וואס מ'גייט נעמען מיט צוויי און גיין זוכן די דריטע פאר א שעה צייט, איז די תמחוי די די נוהל איז שוין לכתחילה אין די סיסטעם אז א קופה צדקה raise ט מען ביי צוויי ווייל איינער איז עס ארויס אלס שתיים, מ'געט עס אויס מיט דריי אלס דיני ממונות און א תמחוי, נישט נאר מ'געט עס אויס מיט דריי אלס דיני ממונות נאר מ'נעמט עס שוין מיט דריי ווייל ס'איז איינס גלייך תיכף איינס נאכן צווייטן. תמחוי לעניי עולם קופה לעניי העיר. תמחוי געט מען אפילו פאר עניי העולם נישט נאר פאר מענטשן פון די שטאט. מענטשן וואס קומען אדורך די שטאט אין די הקדש, זיי זיצן דארט, און מען געבט זיי whatever מען האט גע raise ט פון די עסן געבט מען זיי אויכעט, אבער קופה געבט נאר לעניי העיר, די fund פון די קופה גייט פאר די עניים פון די שטאט, די עניים פון אנדערע שטעט קענען באקומען chicken, זיי קענען באקומען עסן, אבער די געלט וואס די שטאט געבט גייט פאר די שטאט, אבער רשאין בני העיר לעשות קופה, תמחוי ותמחוי קופה, די די בני העיר קענען מאכן א תנאי זיי זאלן וויסן אז אונזער צדקות איז טו מיר וואס אונז ווילן, meaning. אונזער תמחוי געבט מען אפשר נאר פאר אונזער שטאט, אונזער קופה געבט מען נאר פאר עניי עולם, whatever איז די צדקות, אויב ס'איז דא א community agreement וואס מ'גייט טון מיט די צדקות, קען מען טון מיט דעם וואס מ'וויל. און נישט נאר דעם, ולשנות לכל מה שירצו. זיי קענען טוישן וואס זיי ווילן, meaning זיי קענען עס נוצן פאר any צדקה, זיי קענען עס נוצן פאר any community services, ס'מוז נישט זיין אפילו נאר פאר די עניים, די שטאט, meaning ס'מוז נישט גראדע זיין אז יעדער מענטש אין די שטאט דארף מסכים זיין, ס'מיינט אז די שטאט איז דאך ממנה, ס'איז א democracy אזוי ווי דא, יא, איז איז סאו מ'איז ממנה זיבן זיי טובי העיר, און זיי מאכן א vote, און זיי קענען decide ן, לכאורה פאר די fundraising, נישט נאך די fundraising, אז אונז גיימער fundraise ן די געלט און אונז גיימער עס נוצן פאר whatever איז, און נאכדעם זיי קענען טון מיט דעם וואס זיי ווילן. ורשאים בני העיר להתנות על המידות ועל השערים ועל שכר פועלים ולהסיע על קצתם. און די בני העיר קענען ווידער מאכן תנאים געוויסע תקנות, וואס זענען תקנות? למשל זיי קענען נוצן געוויסע measurements, אז ווען מען זאגט א קילא איז עס די קילא און נישט יענע קילא, היינט נישט דא אזא זאך, אבער יענע צייטן איז געווען אזא זאך, ס'איז געווען א גרויסע סאה מיט א קליינע סאה, so אונז קען מען אפמאכן אז אין די שטאט נוצט מען די מידה, אונז קען מען אפמאכן אז די פרייז פון ווייץ טאר נישט גיין העכער א געוויסע פרייז, אונז טארן אפמאכן אז מען טאר נישט צאלן ארבעטארס מער פון א געוויסע פרייז, און אויב להסיע על קצתם מיינט אז אויב איינער איז עובר אויף דעם קען מען אים געבן א קנס, להסיע על קצתם מיינט מען געבט א קנס וואס דאס העלפט ארויס די תקנה, על קצתם אויף וואס זיי האבן אפגעשאצט, אמר מר. אונז האבן געזען פריער אין עושין שררות על הציבור פחות משניים מנין מילי, אמר רב נחמן אמר קרא והם יקחו את הזהב, אז די מענטשן וואס האבן צוזאמגענומען די funds פאר די משכן, זיי זאלן נעמען, והם, עס דארף זיין דווקא בשניים, זיי זאלן נעמען די זהב, און די תכלת און ארגמן און whatever. איז זאגט די גמרא, שררות הוא דלא עבדי הא הימוני מהימן. meaning מען זעט אז ס'שטייט נישט דא די סיבה פארוואס מען דארף האבן צוויי, איז ווייל ס'זאל זיין א געוויסע נאמנות, וויפיל מען האט אריינגעברענגט, וויפיל מען האט ארויסגעברענגט, די גמרא דאס איז נישט דאס. ס'שטייט אז די סיבה פארוואס איז ווייל מדין שררה, כאילו ס'איז א מכובד'יגע מעמד אז די prestige שבו דארף זיין צוויי מענטשן, נישט, און ס'איז נישט א ענין אין נאמנות, למאי נפקא מינה אז ס'נישט קיין ענין אין נאמנות? פארוואס? מסייע ליה לר' חנינא דאמר ר' חנינא מעשה ומינה רבי שני אחים על הקופה, רבי האט ממנה געווען צוויי ברידערס, פארוואס צוויי ברידער? ווייל ס'נישט דא קיין פראבלעם דא אין נאמנות, ווען ס'איז א פראבלעם אין נאמנות, צוויי ברידער זענען useless, צוויי ברידער זענען ווי איין מענטש, right? ס'איז דאך נישט דא קיין ענין פון איידעם, זענען נישט קיין איידעם, זענען נישט נאמן צו זאגן יענער האט געגעבן אזויפיל יענער האט געגעבן אזויפיל, און מ'האט עס געגעבן פאר יענעם, איז וועגן דעם איז היות היות ס'איז א ווארט שררה איז דאס איז צוויי און נישט קיין נפקא מינה וועלכע צוויי איז וועגן דעם האט דער רבי געקומען ממנה זיין ברודער זאל זאגט די גמרא מאי שררתא וואס איז די שטעלע דא וואס איז די power וואס די מענטשן האבן אז מ'זאל זאגן אז דא דא א שטעלע זאגט די גמרא דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה לפי שממשכנין על הצדקה אפילו בערב שבת אז מ'מעג ממשכן זיין פאר צדקה meaning דו דארפסט געבן 10,000 דאלער פאר צדקה און דו האלטסט נישט דערביי, מ'נעמט אוועק די keys פון דיין טעסלע ביז דו ביז דו געסט די צדקה, דאס מיינט ממשכנין, און אפילו ערב שבת, נישטא קיין keys, מ'דארף נעמען דיין phone אויך, איז, פראבלעם איז די phone האבן זיי נישט אוועקגענומען וועגן מ'וואלט נעמען די קינדער אין די מוסדות, איז די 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 ממשכן זיין על הצדקה מיינט זיי האט זיי האבן power צו אוועקצונעמען עפעס פון דיך, אפילו ערב שבת, meaning אפילו ערב שבת, איך האב נישט יעצט, איך בין לחוץ, ס'איז דאס, דארפסט פארשטיין, ביי אונז איז אויך ערב שבת, אונז האבן כל מיני עניים וואס ווארטן אויף עסן אויף שבת, און ממילא אדער געסטו אדער נעמט מען די לייכטער, פיין. זאגט די גמרא אזוי? איני, איז נישט אמת. והכתיב ופקדתי, די אייבערשטער גייט צוריק צאלן על כל לוחציו, יעדער וואס איז מלחיץ, יעדער וואס פארדריקט אידן, והאמר רבי יצחק בר שמואל בר מייסא משמיה דרב, אפילו א גבאי צדקה, אז אפילו א גבאי צדקה וואס ער ער איז מלחיץ, ער לייגט pressure, ער זאגט דו מוזט געבן דיין 10,000 דאלער, איז אפילו אים גייט ער גייט אויך צאלן זיין פרייז. איז דו זעסט דאך אז א גבאי צדקה, דו מאכסט עס א גאנצע ענין, אז פארוואס האט ער א שררה, פארוואס מעיקר רעדט מען דארף זיין שניים, ווייל ער האט א מורא'דיגע שררה, וואס איז די שררה? אז ער קען ממשכן זיין, רב זאגט איינער וואס איז ממשכן גייט מען ווארטן, יא, זאגט גמרא לא קשיא, הא דאמר דא לא אמר, ס'ווענדט זיך פון וועם, כי הא דרבא אכפיה לרב נתן בר אמי ושקיל מיניה ארבע מאות זוזי לצדקה, רב האט געצווינגען, רבא I'm sorry האט געצווינגען רב נתן בר אמי וואס איז געווען א גרויסער גביר אז ער דארף געבן א געוויסע amount פאר צדקה, און ממילא איז אזוי, איינער וואס קען עס afford ן, איז דעמאלטס איז די שררה איז פון די צוויי גבאי צדקה איז אז זיי קענען ממש נישט זיין פאר די ערב שבת, אפילו ער זאגט איך ווארט די טשעק זאלן clear ן נעקסטע וואך אין די בענק, ס'ארבעט נישט אזוי, דו ביסט א עמוד קען מען נעמען פון דיך מען קען דיך צווינגען, איינער וואס איז נישט עמוד איז דער מענטש איז אויב ער גייט צווינגען א גבאי צדקה אפילו די אפילו דער מענטש צווינגט פאר גוטע סיבות, דו צודריקסט א איד וואס האט נישט, אפילו דו מיינסט גוט און אפילו דו גייסט געבן פאר עניים, ופקדתי על כל לוחציו. על כל פנים המשכילים יזהירו כזוהר רקיע גייען מיר ווייטער מיט די גבאי צדקה זה דיין שדן דער אמת לאמיתו. בעצם זענען connected, יא ווייל א גבאי צדקה איז אויך א געוויסע דיין, אזוי האבן מיר געזען ווען ער טיילט אויס איז ער א דיין, אבער דאס רעדט בכלל פון א דיין. המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע. אז זיי אז זיי גייען די משכילים מיינט יא די קלוגע מענטשן זיי דאס זענען די דיינים וואס לערנען גוט אפ א זאך און מיט חכמה און זיי גייען שיינען כזוהר הרקיע איז דאס א דיין שדן דער אמת לאמיתו. מצדיקי רבים די מענטשן וואס זענען וואס זענען וואס טוען צדקה און זיי זענען מזכה די רבים זיי זיי גייען לייכטן ככוכבים לעולם ועד. אלה גבאי צדקה פארוואס זענען גבאי צדקה אזוי ווי כוכבים? די מהרש"א מסביר אז. אבער די מהרש"א מסביר ווייל די כוכבים איז בעצם איז דא בייטאג און ביינאכט, נאר ביינאכט מען זעט זיי נאר אין די טונקל, די כוכבים איז די די גבאי צדקה איז די זעלבע זאך בעצם די עניים זיי זעען די עניים זיי זענען די וואס שיינען אריין פאר די עניים אין די טונקל און זיי זאלן נישט זען, meaning פון די פערספעקטיוו פון די עני איז די איז די גבאי צדקה ווען ער קלאפט אויפן טיר איז אזוי ווי א shining star וואס באלייכט אים זיין טונקלקייט און דאס. פיין, גייען מיר ווייטער. איז דא א צווייטע נוסח דא במתניתא תנא, והמשכילים הזהירו כאור הרקיע זה דיין דאנערס נאמען דוד וגבאי צדקה זיי זענען קלאר די משכילים הזהירו כאור הרקיע ווייל דער גבאי צדקה איז אויך א משכילים ווייל ער ווייסט פאר וועם ער דארף געבן. אבער וואס איז מצדיקי רבים ככוכבים? ער איז איינער מלמדי תינוקות, ער איז א מלמדי תינוקות, under appreciated אין די טונקלקייט, דאס איז אויך, יא, מענטשן appreciate ן בכלל נישט זייער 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 דאס, אבער דאס איז, זיי זענען מצדיקי הרבים. כגון, כגון מה, אמר רב, כר' שמואל בר שילת, דער רב אשכח דר' שמואל בר שילת, דהוה קא יתיב בגינתא. רב האט געטראפן שמואל בר שילת וואס איז געזעצן אין די גארטן און האט געארבעט אויף זיין גארטן, אמר ליה, שבקתיה לאומנותיך, דו האסט איבערגעלאזט דיין ארבעט, דו האסט איבערגעלאזט דיין חשוב'ע זאך וואס דו פלעגסט טון, דו ביסט געווען א מלמד תינוקות, אמר ליה, תליסר שנין דלא חזיא לי, דרייצן יאר בין איך נישט געווען אין די גינה ווייל איך בין busy מיט די קינדער, און נישט נאר דעם, והשתא נמי דעתאי עילואי, און אפילו יעצט ווען איך שטיי דא, איך טראכט פון די קינדער, איך בין busy, איך בין טאקע דא אבער מיין קאפ איז מיט די אלע קינדער וואס איך וויל זיי אויסלערנען ווי יעדע קינד טראכט, איך טראכט פון זיי, איך דאגה פון זיי, און אזעלכע מלמדים, דאס איז וואס די גמרא וויל זאגן, אזא מלמד, א מלמד איז אפילו ווען ער איז אינדערהיים און אפילו ווען ער איז אויף זיין דזשאב און ווען ער איז ערגעץ אנדערש, ער טראכט פון דער קינד פון יענער קינד, דאס איז מצדיקי הרבים, דאס איז א מורא'דיגע הייליגע זאך, ורבנן מאי, און וואס איז מיט די רבנים, meaning אונז ווייסן מיר אז די דיין דן דנא אמת לאמיתו, און די גבאי צדקה און די מלמדי תינוקות זענען אלע אזוי ווי די זוהר הרקיע און אזוי ווי די כוכבים, און וואס איז מיט די רבנים, וואס איז מיט די תלמידי חכמים, אמר רב הונא ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, זיי זענען די זון, זיי זענען אזוי ווי די זון אליין. תנו רבנן גבאי צדקה אין רשאין להפריש זה מזה. גבאי צדקה, יעדער ווייסט אז עס איז דא צוויי, איז ממילא זיי טארן נישט split ן און איינער גייט איין עק שטאט איינער גייט די אנדערע עק שטאט ווייל דעמאלטס זאל זיין shady אז זיי גייען אליין, ווער ווייסט זיי טוען דארט אליין, אפשר גייען זיי pocket ן געלט, meaning אויב זיי קומען נארמאלע pairs און פארוואס יעצט האבן זיי געמאכט צו גיין אליין, איז וועגן דעם זיי טארן נישט פורש זיין זה מזה, און בעצם דאס איז די גאנצע נעקסטע גמרא אז גבאי צדקה דארף מען זיין עקסטרע עקסטרע careful אז מענטשן זאלן זיי נישט חושד זיין זיי pocket ן געלט. meaning דאס איז די natural זאך, מען גייט חושד זיין א גבאי צדקה אז ער לייגט אוועק האלב די געלט פאר זיך, וועגן דעם דארפן זיי זיין עקסטרע careful, והייתם נקיים מהשם ומישראל, אז מען דארף זיין ריין, והייתם נקיים מהשם ומישראל מיינט אז נישט גענוג אז דו ווייסט אז דו טוסט די ריכטיגע זאך, עס טאר נישט זיין מענטשן זאלן רעדן פון דיך אויפן גאס, איז תנו רבנן גבאי צדקה אין רשאין להפריש זה מזה, אבל פורש זה לשער וזה לחנות, זיי דארפן נישט אבער גיין צוזאמען, ער קען גיין צו די שער און ער גייט צו די חנות, עס איז עס איז distance וואס מען קען זיי ביידע אויף די זעלבע צייט ווייל עס איז עס איז time consuming צו גיין צו יעדע מענטש איז דאס דאס איז מער דאס איז מער efficient אבער זיי מען דארף זיי קענען זען ביידע צוזאמען אז עס איז נישט כאילו איינער באהאלט זיך און ער גייט נעמען געלט בשם די צדקה און ער וויל נישט זיין חבר זאל אים זען. מצא מעות בשוק איז די הלכה איז מצא מעות בשוק הרי אלו שלו יעדער קען די הלכה. אבער א גבאי צדקה טאר נישט pocket ן געלט, ער זעט געלט אין די גאס, ער דארף עס אויפהייבן, דארף עס אריינלייגן אין די קופה של צדקה, ווען ער קומט אהיים קען ער עס נעמען פאר זיך. מענטשן, דו טארסט נישט אריינלייגן געלט אין טאש בכלל, אין front פון אנדערע מענטשן. דו האלטסט א בייטל פאר צדקה, די איינציגסטע פלאץ וואו עס קען אריינגיין געלט איז דארט, דו טארסט נישט אריינלייגן געלט אין דיין טאש. איז וועגן דעם איז אויסגעקומען מורא'דיגע אסאך אזעלכע הלכות, לא יתנו בתוך כיסו, אלא נותן בתוך ארנקו של צדקה לשיעור וואס יתן להם כיוצא בו, היה נותן בחבירו מנה, איינער וואס איז אים שולדיג א הונדערטער, איז מענטשן אין די זייט ווייסן נישט יענער איז דיך שולדיג א הונדערטער, יענער זעט א מענטש אין די זייט זעהן ער געט דיך הונדערטער לייגסט אריין אין טאש, ער כזה דבר, יענער געט דיך הונדערטער עס גייט אריין אין די טאש פון צדקה. פרעה בשוק לא יתן לתוך כיסו, אלא נותן בתוך ארנקו של צדקה, אי לקשיב ולא ווייסט ער יתן. ווען דו קומסט אהיים דעמאלטס קענסטו עס ארויסנעמען. נתנו רבנן גבי צדקה שאין להם ענין לחלק. ס'איז דא א גבאי צדקה וואס ער האט קליין געלט, יא ער האט דאך יעצט גע raise ט singles פון כל מיני מענטשן מיט פינעווערס, איז יעצט ער האט נישט קיין ענין, נו וואס גייט ער טון, ער דארף עס אוועק לייגן, איז וויל ער עס טוישן אויף הונדערטערס, איז יעצט ער טאר נישט נעמען פון איין טאש א הונדערטער און טוישן געלט, מענטשן גייען זעהן דו טוסט דא ביזנעס מיט צדקה געלט, נישט דא אזא זאך, גיי צו צו א צווייטע. בעט אים ער זאל עס טוישן פאר דיך, און ווען נישט, פורטין לאחרים אין פורטין לעצמן. לגבי תמחוי, וואס ער נעמט עסן, שאין מרימין דחלק, וואס טוט מען מיט דעם? און מען פארקויפט עס. איז מען פארקויפט עס, איז מוכרין לאחרים אין מוכרין לעצמן. מענטשן זאלן נישט זען ווי דו געסט צו עסן די chicken וואס ער האט געמאכט אין זיין kitchen, דו געסט עס עסן פאר דיינע קינדער, איז דאס וועט נישט טויגן. אה, פונקט דיין זיין זון, פארוואס גייט זיין זון ketchup? ווייל איך האב געמאכט די זאך. אה, so ס'גייט פאר אים. נישט דא אזא זאך. וואס דו גייסט מיר יעצט פארענטפערן אז ס'איז נישט געווען? גיי צו א צווייטן, פארקויף עס פאר יענעם, און לייג אוועק די געלט פאר די צדקה. משל צדקה אין מונין אותו שתיים שתיים, מען טאר נישט ציילן צוויי צוויי, מען דארף צאלן איין צייט, מען דארף זיין careful, מאך זיכער דו האסט נישט געטוישט, you didn't miss a single one. אמר אביי מריש לא הוה יתיב מר אציפא דבי כנישתא, דער רבי, דער גרויסער רבי רבה, וואס איז זיין פעטער וואס האט אים אויפגעצויגן, און ער איז איז רבה איז אביי'ס רבי מובהק, איז דער רבי פלעגט נישט זיצן אויף די mats וואס מ'האט געקויפט אין בית מדרש, ווייל מ'האט עס געקויפט פון די פון די קופה פון צדקה, און ער האט געהאלטן אז מ'טאר נישט, א קופה פון צדקה דארף מען טון, מ'דארף געבן פאר דעם צדקה, און ממילא מ'מעג נישט קויפן די mats אין בית מדרש, כיוון דשמע להא דתניא ולא שנית לכל מה שירצו, הוה יתיב, נאך געהערט די ברייתא וואס האט מ'האט געזען פריער אז די גבאים קענען טוישן פאר וואס זיי ווילן, איז דעמאלטס פלעגט ער זיצן אויף דעם אויך. אמר אביי מריש הוה עביד מר תרי כיסי, דער רבי פלעגט האבן ער האט געווען די גבאי צדקה פלעגט האבן צוויי צוויי בייטלעך, פארוואס? חד לעניא דעלמא וחד לעניא דמתא, איינס פאר עניא דעלמא און איינס פאר עניא דמתא, עס זאל נישט זיין אויסגעמישט, כיוון דשמעה להא דמשמע רב תחליפא בר אבדימי עביד חד כיסא, געהאט איין בייטל, ואתנא עלה, און ער האט געמאכט א תנאי ווען ער איז געווארן fundraiser אז איך זאל קענען געבן וואס זאל ער געבן, ער פלעגט אז איך זאל קענען געבן פאר וועם איך וויל, איז איהו עביד חד כיסא ואתנא, איז דער רבי אויך האט גענומען האט געהאט איין בייטל און ער געמאכט א תנאי ער זאל קענען געבן פאר וועם ער וויל, אבער רב אשי אמר אנא אתנויי נמי לא צריכנא איך דארף נישט מאכן קיין תנאי, דכל דקאתי דכל דקאתי אדעתא דידי אתי ולמאן דבעינא יהבינן ליה, זאג זייער פשוט איך האב א קופת רבינו אין די אויפנאם שטוב, איך ווייס נישט ווי עס הייסט אין בענק, איז דא א קופת רבינו, ווי הייסט די סקווער שקל הקודש הייסט אין סקווער? יא אין די פראווע שטוב איז דארט איז דא א גרויסע שקל הקודש איז דארט מענטשן געבן א רבי א פדיון דו האסט עפעס א געשעפט וואס ער טוט מיט דעם דו ווייסט וואס ער טוט מיט דעם קיינער ווייסט אפילו נישט דו care סט נישט דו געבסט פאר א רעבן זאל די רבי טון מיט דעם וואס ער וויל וואס? אבער ניין דעמאלטס איז געווען געווען א גבאי צדקה right אבער ביסט דיך א נפקא מינה צדקה אויב דו געבסט עס פאר א רעבן care סט נישט וואס דער רבי טוט מיט דעם, זאגט רב אשי, איך דארף עפעס מאכן א תנאי, יעדער איינער וואס זיי געבן מוז געבן איז עס פאר מיך אז איך זאל טון מיט דעם וואס איך וויל, איך מיין איך דארף נישט מאכן קיין תנאי, איך דארף נישט קיין צוואה, איך טו מיט דעם וואס איך וויל, און וועגן דעם דארף איך נישט מאכן קיין תנאי. הני טבחי, דארף ארויסנעמען די תרי, הני טבחי דעבדי ענינא, so ס'איז געווען, דאס גייט דאס גייט בעצם ווייטער אין די זעלבע ברייתא וואס אונז האבן יעצט געזען, מ'האט יעצט געענדיגט discuss ן, מ'גייט אדורך די ברייתא וואס מ'האט פריער discussed, איז מ'גייט אדורך יעדע פרט אין די ברייתא, כיוון שצדקה נגבית משניים שניים שניים, תמחוי, ווען ס'איז נגבית ווען ס'איז מתחלקת, ווי אזוי די אלע זאכן, ס'שטייט אויך להשיאו על קצתן, יענע בר אז לכל מה שירצו, דאס האבן מיר יעצט געזען, און להשיאו על קצתן מיינט אז מ'קען מאכן קנסות, ס'איז דא די אלע butchers פון שטאט האבן זיך צוזאם געקומען, און זיי האבן געמאכט א געוויסע pact, אז אזוי, אז יעדער איינער האט א טאג וואס ער שעכט, וואס איז די אויפטו דערפון? אז די פרייז זאל נישט אראפ, עס זאל נישט זיין צופיל פלייש למשל, און יעדער איינער זאל האבן זיין טאג, יעדער זאל האבן פרנסה. יעצט, איינער וואס איז עובר אויף דעם גייט מען צופליקן די הויט, meaning ער פארלירט די הויט, און ס'איז אויך א shame, יא, so מ'גייט צופליקן די הויט פון די בהמה וואס ער האט געשחט'ן, און דאס וועט זיין א א דאס וועט זיין א קנס. so הני טבחי דעבדי ענינא בהדי הדדי דכל מאן דעביד ביומא דחבריה, anyone וואס גייט operate ן די טאג פון זיין חבר, נקרוה למשכיה, קען מען צורייסן די אור. אזל חד מינייהו עביד ביומא דחבריה קרעיה למשכיה. פיין, וואס איז מקבל די רבא? חייבינהו רבא לשלומי. רבא מחייב געווען דער וואס האט צוריסן די הויט פאר די פאר די פאר די מענטש וואס האט עס געטון. איז איזהו רבי ירמיה אמר שלומי רבא להשיאו על קצתן. ער האט דאך אים געפרעגט ס'איז א אפענע ברייתא, מען מעג יא, מען מעג מאכן קנסות אין אונזער שטאט אז דער וואס שטייט נישט אויף די תקנות אז מען גייט אים קנס'ענען. איז לא אהדר ליה רבא. ער האט אים ignore ט. אמר רב פפא שב רבא דלא אהדר ליה גוט ignore ט מידי הני מילי. לא הני מילי, פארוואס זאגן הני מילי היכא דליכא אדם חשוב? היכא דליכא אדם חשוב לאו כל כמיניה דמתני. meaning אויב אויב ס'איז נישט דא א חשוב'ע רב אין שטאט, וואס meaning א חשוב'ע רב מיינט אז ער איז א דיין און ער איז involved און און ער איז א חשוב'ע דיין, איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז דעמאלטס דארפסטו care ן פון דיין אייגענע אישוס. אבער אויב נישט, דארפסטו טון אזא זאך מיט זיין הסכמה, ער דארף זיין involved, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט מאכן תקנות אין א שטאט. צוויי מענטשן צוויי butchers אדער? ניין, ס'געווען די butchers פון די שטאט, זיי האבן געמאכט די תקנה. so, די butchers, די butchers union. זיי האבן געמאכט א תקנה? זיי האבן געמאכט א תקנה, און זיי זיי טענה'ן זיי קענען cancel ן אויף זייער תקנה, זאג מיר דו קענסט טאקע, דו קענסט דאס קענסטו טון אויב ס'נישטא קיין רב, אויב רב איז נישט רב אין שטאט. אויב ס'נישט דא קיין centralized leadership אין שטאט, וואס איז אויך א חשוב'ע leadership, יא, leadership איז יעדער מכיר, אזוי ווי רבין, איז אויב ס'איז דא א centralized leadership, איז דעמאלטס דארף די leadership זיין involved, אויב נישט דעמאלטס טאקע קענסטו אליין, איז דעמאלטס וואלסטו געמעגט, איז דאס איז די, איז ער וויל אביסל credit פאר בעלז, געב עס אים, איז נישט קיין בעלזער? איז על כל פנים איז דארף מען האבן א איז אויב איז דא א centralized leadership איז דעמאלטס קענסטו נישט מאכן אזא תקנה אן רבין. תנו רבנן אין מחשבין בצדקה עם גבאי צדקה ולא בהקדש עם גזברין אז מען פאדערט נישט פון די גבאי צדקה זאלן געבן א log, כ'מיין בזמן הזה יא, אבער על כל פנים צו געבן א log ווי זיי האבן ווי די הכנסות און הוצאות, ווי איז געגאנגען ווי איז געקומען, מען פאדערט נישט פון זיי, פארוואס ווארפט נישט אריין לדבר זכר לדבר שנאמר ולא יחשבו את האנשים אשר יתנו את הכסף על ידם לתת לעושה המלאכה כי באמונה הם עושים, אז מען האט נישט געפאדערט פון די מענטשן וואס האבן renovated בית ראשון, מען האט נישט פון די גזברים אז זיי זאלן מאכן א חשבון וויפיל זיי האבן געגעבן פאר יעדע מענטש, ווייל דארפסט פארשטיין אזא building project איז דא אזויפיל אנדערע מענטשן וואס מען דארף געבן געלט, ס'איז דא טויזנט אנדערע מינע ארבעטארעס, און מען דארף זיי אלע צאלן דעם זעלבע טאג, און יעדער איינער זאל האבן איידעם, זאל האבן א ליין, ס'ארבעט נישט אזוי, ס'קען נישט, ס'איז נישט fair. איך מיין די זעלבע זאך איז א גבאי צדקה, איז א גבאי צדקה איז מען נישט תובע פון אים, מסתם א עצה טובה כמשמע לן איז ער זאל האלטן א log, אויב נישט גייט געלט פארלוירן ווערן, אבער א גבאי צדקה פאדערט מען נישט פון אים אז ער זאל האלטן פונקטליך חשבון יעדן דאלער גייט. ווייל דארט רעדט מען פון די בית המקדש און מען רעדט פון construction און דא רעדט מען פון א גבאי צדקה, איז א אנדערע מין זאך. קוק אריין די אויבערשטע תוס'. אה ניין, תוס' זאגט עפעס אנדערש. תוס' זאגט שאני התם שהיו צדיקים גמורים. Wow, אינטערעסאנט. אבער דאס זיכער דאס זאגט איך געזען ערגעץ אין די ראשונים, so ס'איז אויך די ריכטיגע פשט. איז, און תוס' פשט איז א slippery slope, so ס'איז אביסל א פראבלעם. Meaning, צדיקים גמורים איז די דארט דארט ווערט די problems. די problems ווערט ערשט ווען מ'געט עס פאר די צדיקים גמורים כידוע אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט פאר פאר מ'האט אנגעצינדן דאס יא. תנו רבנן. איין ווי האלטן אונז? אמר אמר רבי אלעזר אף על פי שיש לאדם גזבר נאמן בתוך ביתו, אפילו איז דא א גזבר וואס איז נאמן, פאר דו געסט אים געלט, יצא וימנה, איז ווען דו דארפסט שיקן, דארפסט, אויב דו האסט איינער וואס דו, וואס ער דארף שיקן געלט, איז פאר דו שיקסט אים מיט געלט, אפילו דו trust אים, seal די געלט און צייל עס, meaning צייל עס און seal עס, פארוואס? ווייל שנאמר ויצורו וימנו, אז דארט אויך מען האט געציילט און מען האט גע seal ט, דאס איז אלעס עצה טובה כמשמע לן. אמר רב הונא בודקין למזונות ואין בודקין לכסות, איינער קומט קלאפן אויפן טיר, ער קומט בעטן פאר די גבאי צדקה פון שטאט, ער דארף האבן צו עסן, איז קוקט מען אים נאך, מען געבט אים נישט גלייך, מען קוקט אים נאך, מען בעט אים פאר א reference, מען בעט אים פאר information, קען זיין ער איז א פאפער, קען זיין ער איז סתם איינער וואס זוכט אויסצונוצן די סיסטעם, אבער כסות, איינער קומט בעטן קליידער געבט מען אים גלייך. איז איבעית אימא מקרא ואיבעית אימא סברא. איבעית אימא סברא, האי קא מבזה והאי לא קא מבזה. Meaning די מענטש וואס ווארט אויף די עסן, איז ער, ער איז נישט מתבזה, דער מענטש איז נעבעך דא ארעם, ער איז ער איז נאקעט, און ער ווארט פאר קליידער, ממילא דארפסטו אים שוין געבן קליידער, ממילא האסטו נישט קיין צייט אים צו צו טון די דיין דיין investigations. איבעית אימא קרא, הלא פרוס לרעב לחמך, בשין כתיב. פרוש, דער גייסט, והדר הב ליה, און נאכדעם דו גייסט עס, דעמאלטס זאלסטו אים געבן לחמך. וואס? אה, איין מינוט, ווארט. והתם כתיב, אין די זעלבע פסוק וואס שטייט אז ביי לחמך דארף מען אים נאכגיין, שטייט כי תראה ערום וכסיתו, און דאס זען איינעם נאקעט, דעמאלטס וכסיתו אן קיין פרוש, אן דעם אז דו דארפסט אים נאכגיין. כי תראה לאלתר. אגב, דאס וואס שטייט פרוש בסין כתיב איז נישט אמת, שטייט בסמך, און ס'איז דא אסאך מאל אין שס אזוי, אז די גמרא דרשנ'ט פסוקים, קריז מיט כתיב מיט געוויסע זאכן, און אין אונזער מסורה שטייט אנדערש, און דאס איז א גרויסע פראבלעם, meaning ס'איז א פראבלעם, ווייל יא, די גמרא זאגט עס שטייט מיט א מיט א מיט א סין, א שין קען מען ליינען מיט א שין, יא א סין קען מען ליינען מיט א שין, למעשה קוקסטו אריין שטייט מיט א סמך, איז ס'איז דא רבי עקיבא אייגער אין שבת גיבט א ריזיגע list פון אלע דרשות וואס איז וואס זענען inconsistent, איז דא אויף דעם אפאר מהלכים, איינס פון זיי איז אז אז ער געהאט א אנדערע גירסא, קען זיין, ס'נישט אפגעפרעגט, מיר איז די זעלבע ווארט, אונז האבן א סין האט א סמך, אונז ווייסן מיר ס'דא, פיין, דאס איז איין וועג פון deal ן מיט דעם, רשי אין שבת, די וועג ווי רשי deal ט מיט דעם איז רשי מעקט אויס די גמרא דארט, רשי זאגט ס'קען נישט זיין אזא גמרא מיט א קרי מיט א כתיב, איז ביי אונז אין תורה שטייט מלא, דו זאגסט שטייט חסר, איז רשי מעקט עס אויס, א גאנצע שירה גמרא, תורה זאגט, לאז אויסברענגען. קענסט עס על כל פנים ס'איז א גרויסע געשמאקע סוגיא וואס האט צוטון מיט די מסורת, מ'דארף אמאל רעדן דערפון, מסורה גדולה, מסורה קטנה, מסורת בן אשר, מסורת כסדר ארם צובא, זייער זייער אינטערעסאנטע זאכן. למעשה אריה האט מורא געווען א סברה און דאס זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אמר, בודקין לכסות ואין בודקין למזונות, איבעית אימא סברה איבעית אימא קרא. איבעית אימא סברה היכא מצער ליה היכא מצער ליה, און איך בין טויט הונגעריג וואס דו גייסט יעצט מאכן investigations, איז איבעית אימא קרא, הכא כתיב הלא פרוס לרעב לחמך, פרוס מיינט לאלתר זאלסט גלייך געבן, ככרינו, אזוי ווי די אזוי ווי די קרי, נישט אזוי ווי די כתיב מיט א שין, נאר אזוי ווי די קרי הלא פרוס לרעב לחמך געבן גלייך געבן גלייך לחם, והתם כתיב כי תראה ערום וכסיתו כשיראה לך. וואס הייסט כי תראה? וואס הייסט פרוס לרעב לחמך איז גלייך געבן, כי תראה ערום וכסיתו, עס זעהן ערום וואס מיינט עס זעהן? עס איז אדורך טראכט, עס מאכן investigation און נאכדעם וועסטו אים געבן קליידער. תניא וואס דער ווידער, אומר כסיני בודקין אותו, איינער זאגט געב מיך קליידער, איז מאכט מען investigation. פרסיני אין בודקין. אויב ער זאגט געב מיך עסן, איינער וואס בעט עסן געבט מען אים גלייך. תנן התם אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום מכיכר בפדיון מארבע סאים בסלע. וויפיל געבט מען פאר א עני ווען מען געבט אים ברויט? זאגט ער מען געבט אים אזוי, מען דארף אים געבן ברויט וואס פארקויפט זיך אויף די rate פאר א פדיון, יעצט ברויט פאר פדיון מיינט דאך גארנישט ווייל עס קען דאך זיין די פרייז fluctuate, זאגט ער ווען ארבע סאים בסלע, ווען ארבע סאים גייט בסלע איז דעמאלטס דארפסטו אים געבן א loaf פאר וואס איז אזוי וואס קאסט אזויפיל, און דאס געבט דיך אן idea וויפיל ס'איז, ווייל יא ער געבט דיך די פרייז פון ווייץ, אויב די פרייז פון ווייץ איז אזוי דארפסטו אים געבן א loaf וואס קאסט אזויפיל. פיין. לן, אויב נעכטיגט ער איבער, נותן לו פרנסת לינה, געבט מען אים וואס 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 involved ווען איינער דארף איבערנעכטיגן, מאי פרנסת לינה, אמר רב פפא, פוריא בטרי בי סדין אקישן. אויב ער בלייבט איבער אויף שבת, נותן לו מזון שלש סעודות, געבט מען אים שלש סעודות, דריי סעודות. תנא, אם היה מחזיר על הפתחים. אויב, צו נארמאל, א מענטש קומט צו די הקדש, און ער שלאפט דארט, און ער ווארט מ'זאל אים געבן צדקה, און ער געבט צדקה, און נאכדעם ער עסט שבת ביינאכט עסט ער אין בית מדרש, עסט ער דארט די סעודות, די קהילה שטעלט צו פאר די עניים. אבער אויב קלאפט ער אויף די טירן און ער גייט ארום door to door, איז דעמאלטס געבט מען אים שוין נישט פון די פון די קופה פון צדקה, ווייל דעמאלטס he can fend for himself, if you figure it out on your own, איז דעמאלטס דארף די שטאט דיך נישט אויסגעבן, ס'איז נישט fair דו נעמסט צוויי מאל פון יעדע מענטש, ווייל אונז האבן דאך שוין גענומען פאר דעם מענטש און פאר דיך, און דו גייסט יעצט נעמען נאכאמאל, איז אדער נעמסטו די קלאפסט אויף די טירן און meaning דו דארפסט מאכן דיינע חשבונות ווי ס'קומט אריין מער געלט. אין ארץ ישראל אין ירושלים איז דא איינער וואס גייט נאך געלט, בכלל בעצם די גאנצע גמרא דארף מען לערנען מיט ירושלימ'ע אידן, אבער ס'איז דא א איד וואס האט געהאט א דזשאב, איך געדענק זיין דזשאב וואס ער האט געהאט, און ער האט געהאט א public job, מענטשן האבן אים געזען, און איינמאל איז ער געגאנגען נאך געלט, און זייט דעמאלטס איז ער קיינמאל נישט צוריק געגאנגען צו זיין דזשאב, ער מאכט מער, ער גייט ארום, ער זאגט עס איז א public מענטש, גראדע א בעלזער אויך, איז ער, איז, איז ער גייט ארום, ער גייט ארום, יעדער איינער, יעדער איינער ווייסט ווער ער איז, על כל פנים, אבער ס'איז דא א געוויסע, ס'איז דא אזא געוויסע זאך. יא נאכאמאל, ס'איז דאך דא א באקאנטע מעשה, ירושלים איד איז מיטגעגאנגען מיט זיין מיט זיין קליין, אה שייע welcome back. איז, לאמיר ענדיגן, לאמיר גיין, לאמיר זאגן, לאמיר אנהייבן. א ירושלים איד איז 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 געגאנגען געגאנגען נאך געלט, האט ער מיטגענומען זיין קליינע בחור מיט זיך. ער זאגט אים, ער לערנט אים אויס ארבעט, זאל נישט דארפן צוקומען צו מענטשן. בקיצור, איז גיימער. ווי האלט מען אונז? זאגט די גמרא, אם היה מחזיר על הפתחים אין נזקקין לו, ההוא עניא דהוה מחזיר על הפתחים, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען מחזיר על הפתחים. דאתא לקמיה דרב פפא, קומט צו רב פפא, רב פפא איז געווען א גרויסע גביר, תורה גדולה במקום אחד, לא מזדקן, אונז האבן געזען רב פפא געהאט א brewery, רב פפא געמאכט ביר, אונז האבן געזען שוין אפאר גמרות וועגן דעם, אין בבא מציעא און איזהו נשך, וועגן רב פפא'ס ביר, איז ער קומט צו רב פפא לא מזדקן ליה, רב פפא האט אים נישט געגעבן, ווייל ער, דו נעמסט דו קלאפסט אויף מענטשנ'ס טירן, איז געבט מען דיך נישט, יא דא איז ער נישט קומען צו רב פפא אלס א אלס די פריוואטע עשירות, ער קומט צו רב פפא דא אלס די קאסע, רב פפא די רב איז אין טשארדזש פון די קאסע, האט אים נישט געגעבן. האט אים איינער, אמר ליה רב סמא בריה דרב ירמיה לרב פפא דאס איז נישט fair, ווייל אי מאן דמזדקק ליה איניש אחרינא לא מזדקק ליה, מענטשן גייען זען דו געסט אים נישט, גייען מען טראכטן ווייל ס'איז איז untrustworthy, סתם א מענטש געבט אים נישט, נו, אויב דו געסט נישט מסתם ווייסטו עפעס, איז וועגן דעם גייט אים קיינער נישט געבן, איז דאס נישט fair, ווייל והא תניא אם היה עני מחזיר על הפתחים אין נזקקין לו, איז ער זאגט רב פפא אין נזקקין לו, אמר ליה אין נזקקין לו, ניין I'm sorry, איך האב נישט גוט געליינט, ווארט, אי מאן דמזדקק ליה איניש אחרינא לא מזדקק ליה, לימות, ער דארף שטארבן, meaning, קען זיין די האלטסט אז מ'דארף נישט געבן קיין צדקה, ווייל ווייל ער נעמט אבער ער דארף נישט שטארבן, יעצט אויב דו געסט נישט גייט ער שטארבן, זאגט ער ניין, והא תניא אם היה מחזיר על הפתחים אין נזקקין לו, זאגט ער ניין, אין נזקקין לו למתנה מרובה, אבל נזקקין למתנה מועטת, קענסט אים געבן א דאלער ער וועט נישט שאטן. קען זיין דארפסט נישט געבן דאס וואס מען געבט אייביג פאר א עני פון די פון די bracket whatever מען געבט אבער עפעס דארפסטו אים געבן. אמר רב אסי לעולם אל ימנע אדם עצמו מלתת שליש השקל בשנה, די bare minimum צדקה א מענטש דארף געבן איז א שליש השקל בשנה, שנאמר ווייל אין נחמיה שטייט והעמדנו עלינו מצוות, אונז האבן ארויף געשטעלט rules צווישן אונז. לתת עלינו אז יעדער דארף געבן שליש שקל בשנה לעבודת בית אלהינו, אז מען דארף געבן פאר בית המקדש פאר די funds פון די בית המקדש מינימום א שליש שקל בשנה. אמר רב אסי שקולה צדקה געוואלדיגע מבהיל'דיגע זאכן צדקה כנגד כל המצוות אז צדקה שקול כנגד כל המצוות שנאמר והעמדנו עלינו מצוות מצוה אין כתיב כאן אלא מצוות אז צדקה שקול כנגד אלע מצוות אין די תורה און די בעל התניא איז זייער מאריך אין דעם ממש גאנצע איגרת הקודש פון בעל התניא איז אויף דעם און אפילו אין תניא אויך ער רעדט דערפון אז צדקה און סתם אין אין ירושלמי ווען ס'שטייט מצוה סתם ווען שטייט א מצוה איינער געגאנגען טון א מצוה אין ירושלמי מיינט ער געגאנגען טון צדקה פארוואס זאגט ער ווייל מצוה סתם איז צדקה ווייל דו טוסט עס מיט יעדע fiber פון דיין being, ווייל יעדע דאלער וואס דו האסט געטון האסטו פארדינט, ווי האסט עס פארדינט? ווייל דו האסט געארבעט, א מענטש ארבעט מיט אנדערע מאכן נישט אזוי, איז די ער נעמט די געלט וואס ער האט געקענט, וואס ער האט געארבעט, און נישט נאר דעם, נישט ער האט געקענט ארבעטן, נישט נאר ער ארבעט, נאר די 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 נשמה וואס א מענטש לייגט אריין צו באקומען זיין דאלער, ער גיבט אוועק דאס פאר א צווייטן, האט ער אוועקגעגעבן א שטיקל פון זיין נשמה. און וועגן דעם זאגט די בעל התניא, צדקה איז שקול כנגד כל המצוות, ווען א מענטש גיבט צדקה איז ממש מורא'דיג. איז אמר רב אלעזר, יא, אמר רב אלעזר, גדול המעשר יותר מן העושה, אז דער וואס, אבער דער וואס raise ט די funds פאר צדקה, דער וואס גייט נאך געלט, ער באקומט א גרעסערע שכר פון די מענטש וואס געבט, שנאמר, והיה מעשר צדקה שלום, דער וואס איז מעשר צדקה, ער איז שלום, ועבודת הצדקה, דער וואס געבט די צדקה איז השקט ובטח עד עולם, איז שלום איז מער פון השקט ובטח, שלום איז דער מעשר, ס'וואלט בעצם געקענט שטיין והיה הצדקה שלום, די מעשה און עבודה דארף נישט שטיין צוויי לשונות, דרש'נט דער מעשה מיינט נישט די מעשה פון צדקה, עס מיינט די מעשה פון צדקה, דער וואס ברענגט די געלט און ער באקומט שלום, און נישט דא א גרעסערע מעלה פון א מענטש וואס האט שלום. serenity, peace of mind, וואס קען זיין בעסער פון דעם? זאג מיר א מורא'דיגע שרעקעדיגע זאך, זכה הלא פרס לרעב לחמך, איינער וואס איז זוכה געבט געלט פאר עניים, לא זכה ועניים מרודים תביא בית, אויב נישט איז דיינע די געלט עט גיין פאר די government, איז איינער צו געבן צדקה דארף מען זוכה זיין, איינער וואס האט איינער וואס איינער וואס געבט 100,000 דאלער צדקה האט געהאט א זכות, ווייל די 100,000 דאלער וואלט געקענט גיין צו די IRS, און ס'איז געווען א מעשה און ס'איז געווען א מעשה אין די לעצטע צוואנציג דרייסיג יאר, איינער האט געדארפט געבן בערך פופציג מיליאן דאלער, משוגענע מעשה. זיי שטיל, ער געבן פופציג מיליאן דאלער פאר די government, און די געלט האט געקענט גיין, די געלט האט, טראכט אריין, איך טראכט אייביג, די געלט וואלט געווען א write off, דו האסט געקענט געבן די געלט פאר צדקה, טראכט אריין ווען די מענטש געבט ווען פופציג מיליאן דאלער פאר צדקה, קענסט בויען פינף חתונה halls, ס'זאל זיין free חתונות, טראכט אריין וואס דו קענסט טון. זיי שטיל. איז על כל פנים איז א מענטש איז צו געבן צדקה איז א זכות, עניים מרודים תביא בית, וואס מיינט מרודים? מרודים מיינט, זאגט רש"י, מרודים מיינט פארביטערטע מענטשן וואס שרייען אייביג זיי דארפן נאך, דאס איז די government, זיי בעטן אייביג זיי דארפן נאך taxes, זיי דארפן נאך זאכן, איז זכו עס צו געבן פאר א ארעמאן, פאר א איד, עס צו העלפן חתונה מאכן א אידישע קינד, וואס קען זיין א בעסערע זאך פון דעם, אבער אויב נישט, לא זכו, לא זכו. איז וועגן דעם אמר לי רבא לבני מחוזא, בני מחוזא איז געווען רב אין שטאט זענען רייכע מענטשן spoiled מענטשן, איז רבא פלעגט זיי אנשרייען במטותא מינייכו איך בעט ענק, עושו בהדי הדדי כי היכי דליהוי להו שלמא במלכותא, געבטס צדקה איינס פארן צווייטן אזוי זאלט עטס נישט דארפן זאל נישט זאל זיין גוט מיט די government, אויב נישט וועט די government קומען זאל בעטן taxes און ס'וועט פארלוירן ווערן די געלט דארט. אמר רבי אלעזר בזמן שהמקדש קיים אדם שוקל שקלו ומתכפר לו, א מענטש געבט א שקל ער מאכט צו א שקל און דאס העלפט אים ער ברענגט א קרבן תמיד יעדן טאג און דאס איז א כפרה פאר אים, עכשיו שאין בית המקדש קיים אם עושין צדקה מוטב, אויב א מענטש געבט צדקה איז גוט האט ער א כפרה ואם לאו בנין אבטחו מנוטל מזרוע קומט די government און זיי נעמען זייער זאך ואף פי כן גראדע נחשב בצדקה ווען דו געבסט tax הייסט עס א צדקה. שנאמר בנכסיך צדקה. פארוואס הייסט עס א צדקה? איז איז האב איך געזען איז איז די אחרונים זענען מסביר ווייל ווען זיי נעמען פון א גביר געלט נעמען זיי פון די ארעמאן ווייניגער. איז וועגן דעם איז סוף כל סוף קען זיין ס'איז אויך וועגן מען בויט מיט דעם bridges. לאמיר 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 זען נאך דריי שורות. אמר רבא, היי מילתא שתלי עולא, די קינד, משגשג אחורתא דאימיה, וואס איז וואס האט וואס האט די קינד וואס האט די קינד וואס האט corrupt בעצם וואס האט וואס האט גע force ט זיין מאמע זאל טון עפעס נישט צניעות'דיג, און מען גייט עס איז רב ששת, רב ששת האט גע force ט זיין מאמע צו טון עפעס נישט בסדר, מ'וועט זען מארגן וואס, משמיה דרבי אלעזר האט געזאגט אזוי מאי דכתיב וילבש צדקה כשריון, אז ער האט אנגעטון צדקה אזוי ווי א פאנצער. לומר לך, וואס איז פארוואס איז צדקה אזוי ווי א פאנצער? מה שריון זה כל קליפה קליפה מצטרפת לשריון גדול, meaning א פאנצער, דו נעמסט אראפ יעדע layer פון אייזן, יעדע זאך, ס'איז דאך layers פון כל מיני זאכן וואס מ'לייגט אויף דעם, איז יעדע זאך, צדקה צדקה, כל פרוטה פרוטה מצטרפת לחשבון גדול, א מענטש מיינט איך געב א דאלער וואס איז עס שוין, ס'איז נישט אמת, ווייל קוק דער מענטש איז דא געווען, דו האסט אים געגעבן א דאלער, ער האט אים געגעבן א דאלער, יענער האט אים געגעבן א דאלער, און ממילא האט ער געהאט אסאך געלט, און נישט נאר דעם, דו האסט געגעבן איין דאלער היינט, איין דאלער מארגן, איין דאלער איבערמארגן, האסטו אויך געגעבן אסאך, צדקה איז, אפילו א מענטש מיינט ער טוט גארנישט. איז זאל ער וויסן איז אז עס איז מצטרף איז לחשבון גדול. רבי חנינא אמר מהכא כבגד עידים כל צדקותינו אז אין צדקה איז אזוי ווי א בגד וואס איז א שיינע בגד, מה בגד זה כל נימא ונימא מצטרף איז לבגד גדול, יעדע פאדעם איז שטעלט זיך צאם צו זיין א בגד גדול, אף צדקה כל פרוטה ופרוטה מצטרף איז לחשבון גדול. איז ביי צדקה די זעלבע זאך, אז א מענטש זאל מענטש זאל נישט מזלזל זיין האסט נאר א דאלער אויף זיך האסט נאר פופציג סענט, איז זאלסטו געבן, היינט האט יעדער credit card מאשין נישטא קיין excuse פאר דעם, אבער נישט קיין חילוק, די קאנצעפט איז אז אפילו א מענטש געבט אביסל און אפילו יענער, איז זאל מען וויסן אז ס'שטעלט זיך צאם צו א עני גדול אין צדקה אזוי ווי מ'האט היינט געזען, מצוה סתם, מצוות כתיב, אז ס'איז שקול כנגד כל המצוות און מ'דארף זוכה זיין צו געבן צדקה, און ממילא איז זאל מען זאל מען זוכה זיין באמת צו געבן צדקה פאר מ'זאל האבן צו געבן מ'זאל געבן.